conneries. Arrêtez vos conneries, putain. Toi, on voit pas bien. Non, sérieusement. Là, il est allongé par terre. T'as pas trop froid, le cousin? Mais si, mais on va se coucher. T'es déjà couché. Mais si, on va se coucher. On va essayer d'aller voir les autres. Ouais, ça va faire noir pendant quelques temps. Le bison, ça va être une heure en plus. Essaye de l'éclairer, voir si ça marche, parce que dans le noir, on voit pas, c'est chiant. Ouais, on va se coucher. Ah, il se lève, il se lève, il se lève, éclaire. Ah, il est debout. Oh merde, la gamelle. C'est trop bon. Alors lui, il est fort, c'est Tos. Ah, il est là. On voit son bout de nez. Voilà Mathieu. Allez, pédé. Et Guigui. Il est là. L'oreille. La bouche. Et Mathieu. Couché, je sais pas comment. Écoutez le ronflage. Là c'est la voiture. On voit rien. Ah si, attends. Sabrina, je te merde. Moi aussi. Tu pourrais faire mieux quand même. Ouais. Tiens, ah, je lève le pied. Tiens dessus. C'est qui met la saucisse là? Ah, ah. On voit pas très bien. On fait quoi là? Là tu dors sur le béquet de la voiture, tu vois. Ah, mais on fait quoi après? Après On fait dodo. Écoute, et même de dehors, tu entends ronfler, les autres écoutent. Guette. Ah, les gros ça. C'est grave. Oh putain, j'ai pas une cache, comme jamais j'en prendrai. Ça va revenir le moral. C'est beau pour le moral. C'est beau pour le moral. C'est bon. Après. C'est bon. C'est bon pour le moral. C'est bon. Et Pierre, j'ai un coussin, je vais dormir par terre moi. Dehors. Il commence à faire froid, Bobby. Tu vois. Ouais, sûrement. Non mais non. Ils m'ont démon dans ta chambre. Mais il fait froid, Bobby, dehors. Hein. Ah non mais ici qui couche là, faut faire quelque chose. Hein. Ah, c'est quand dans la voiture, je le dis direct. Hein. Oh les saucisses. Putain. Oula. Tu vois, ta tête bien. Attends. Attends, non mais attends. Attends, ah, je vais vomir si tu me prends en photo. Je te prends pas de photo. Oh. Faut se lever là. Allez, après. Réveille-les. Allez, hop là. Hey, oh. Ah, prendre des merguez, là, des saucisses, des andouilles, des andouillettes. Allez, hop là. Vas-y, il pour qu'il va se lever là-dedans. Ah oui, il faut même coucher un peu. Non. Ah ben voilà.